Thank you very much for this opportunity, especially to Yokohama Community Design Lab. I'm Enrique Senabre. I'm the responsible for, I'm co-founder of GOTEO and responsible for research and development and education in GOTEO. 今回このような機会いただきましてありがとうございます。横浜コミュニティデザインラボさん、どうもありがとうございます。で、私はGOTEOのコファウンダーのエンリックと申します。で、このコファウンダーでもあり、開発のスタッフでもあります。Today we're going to have a session which I want to be dynamic, and your opinion and your experience is very important for us. 今回このようなセッション、ワークショップを開催するんですけれども、皆さんからの意見もぜひ積極的に取り入れていきたいと思っていますので、ご協力お願いします。So we are going to see crowdfunding from different perspectives. I'm gonna do a presentation, but then we're gonna look at real examples, and we're gonna also try to do some exercises for understanding crowdfunding, which are very practical. このワークショップはさまざまな視点からクラウドファンディングを検証していくといったワークショップでして、でこのワークショップからいろいろなことが見えてくると思います。It's the first time that I do it with translation, but we have 4 hours. We're going to do some breaks as well, and I hope it's fun for you and that you learn things, and I'm here to help you with any question you have. 今回4時間という長い時間なんですけれども、こうやって通訳を介してやっていくとすごい倍に時間がかかってしまうので、適宜必要な場面で通訳を入れていくということをしたいと思いまして、でもう質問がある時点ですぐに質問したいことはもうその場でしていただければと思います。Because my English is not very good, but my Japanese is worse. 私の英語はそれほど良くないんですけど、日本語はもっと良くないので、もっとできないので本当に。Okay, so before I do a short presentation, I want to take a first approach into what do you think is important for a project? What do you think are the best qualities of a project? And you have to imagine you are seeing this project in crowdfunding. Okay? Is it a question to begin? No, it's something. It's an explanation, no question. このクラウドファンディングプロジェクトにとって何が一番重要なのかっていうことを皆さんに知っていただきたいと、まず初めのステップでは考えていただきたいと思います。So first, if you can raise your hand, how many of you know crowdfunding already? クラウドファンディングのこともすでに知っている方では挙げてください。Good, perfect. And how many of you have contributed or have been users of a crowdfunding platform? 今までにお金をそのクラウドファンディングに送ったことがある。Okay, yes, good. And last question, how many of you have projects that think that can go in crowdfunding? 世の中で今までクラウドファンディングに挑戦してみようと思うようなプロジェクトを持っている方がいらっしゃいますか？ Okay, we have two. Thank you. We can do some exercise later about this. そのエクササイズも後でしたいと思います。Okay. So now I want every participant to take 3 pieces. Okay. こちらに来ていただいて、これ回しますので3つずつ取ってください。And approach here to this area. 取った方からこちらの方にYou can maybe move here. So we're gonna この円を中心に皆さん集まっていただければと思います。One second. Okay. Now I want you to think you are in front of a crowdfunding project, and you need to think which are the 3 things that you think are more important for motivation, for you to put money in this project. 今こちらそのプロジェクトが1つあると仮定して、そのプロジェクトに対して
この3つのパートが分かれているんですけど、この3つのパートのうちどれに一番重視して、あなたはお金をクラウドファンディングでサポートしようというふうに考えてみてください。This is going to be a good picture of the interest and the values in the room. これはその価値を示すもののビジュアライズ化したものです。You have time to read them. 皆さんここに日本語で全部説明が書いてあるので、自分がここに重点を置いて投資するということをするというのが、それをご自分の持ってらっしゃるチップでどんどん置いていってください。We identify three key or three critical areas in every project: the project itself, the people behind the project, that's the blue color, and what the project offers to society and offers to donors. まずプロジェクトそのものがこのブルーの部分のパートで、それとブルーの部分はその人たち、そのプロジェクトに関わっている人たちに関することで、3番の部分、赤い部分は投資してくれた方々に対してのお返しの部分になります。何が大切か。3つともすべて自分が思う一番重要視されているところに置いてください。1箇所に3つでもいいです。自分だけが一番大事だと思うのであれば。So at the moment, originality is one of the main ones. 現状、オリジナリティのところが一番です。But also the community aspect, that the project is offering something to community, is very important for you. コミュニティに対して望ましい製品サービスや価値であるというところも多いです。And if we talk about returns, that it can have positive and transformative effects, is also very important for you. お返しに関して言えば、ポジティブな影響力や社会的影響があるという部分が重要視されています。And probably that the organization has the ability to do the project, it's also something that you consider very important. プロジェクトオーナーがプロジェクトを遂行する能力があるかどうかというところもとても重要なポイントです。But you're also considering that projects that can be growing or that can scale are also 発展性や拡張 important. 性があるかどうかというところにも重きを置いていらっしゃるそうですね。I have things to say about that. One of the objectives of the session today is to take a look at the potential of projects to grow, the potential to be used by other people. 今回のこのワークショップの目的というのは、プロジェクトそのものが拡張性があったり、可能性があったり、社会に対して何か貢献をするものであるかどうか、そういうところに重きを置いて検証したいと思います。And one of the things that you are considering important is a community of followers, and communication is a critical aspect in crowdfunding. So I'm happy that you are also pointing to this question, because it's a critical aspect, as we're going to see also today. Communication online and offline. オンラインであってもオフラインであっても、そのコミュニケーションがとても重要なキーとなります。Do you think we are missing some good value, some important thing that you have not find here? ここにリストされていない何か価値基準というものがもしあれば教えてください。How about sustainability? The sustainability, yeah. That's a very good question. Thank you.
That's a very good question. Sometimes crowdfunding is important to see that it's very specific for projects to take one step to start to grow, but sometimes cannot be the answer for sustainability of projects. But it's a very good question. 持続可能性というテーマはとても重要なもので、とてもいい質問だと思います。特定のプロジェクトが始まるときにその持続可能かどうかというのはとても重要な検討要素になると思います。We see sometimes projects that use crowdfunding more than once. So every year, sometimes, if they have been doing the things that they wanted first, and then they can do second and 3 times. Okay? But crowdfunding, it's very difficult to be a regular point of money for projects. Okay? It's more for very specific moments of projects. クラウドファンディング1回目、2回目、3回目と続ける団体もあるんですけれども、ずっと続けるっていうことはできないので、何か特定の一つのことに絞ってゴールを設定してやっていくことが必要になります。日本語で質問がありました。他のクラウドファンディングとこのクラウドファンディングの違いは何でしょうか。後で今はこれについて。失礼します。Okay. So this picture is different in every place where we do a workshop, but I think it's raising interesting questions that I hope that we can work during the session. このダイアグラムはとてもこのワークショップでキーとなるものですので、またここに立ち返ることがあると思いますので、ちょっとまた話していきたい。And now we are more familiar with them. I would like to present you a little bit more of our work, so you understand more what we're doing, and then we will do some real examples of projects together. で今ここでやったのはちょっと準備運動でちょっとどんなものなのかご紹介したかったのでエクササイズということでやってみました。ではこれからもっと詳しくご説明したいと思います。Please join me. For social good and for social impact, that's our main goal with crowdfunding. 私はNPO 財団というファンディングをやる NPO をやってます。So our main goal is to fund projects and to help projects with social impact. 社会的インパクトを実現するためにそのプロジェクトごとにサポートをしていくという団体です。We started 3 years ago because we were in a community of people making projects and we always find the problem with money. So we were always looking for money with other people, with communities of makers, communities of artists, communities of software developers, and always the same question. In Spain, it's difficult, like with the crisis, where we can find some money for starting our project? That was the initial question. 3年前に私たちは始めたんですけれども、コミュニティが何かソーシャルインパクトを起こすためにお金が必要となる場面がたくさんあります。例えばメーカーさんですとか、アーティストの団体、もしくはソフトウェア開発をする団体、そういった団体それぞれが何かプロジェクトを始めようとするときに常にお金の問題が発生してきます。And as you can see, we like metaphors very much. Our name is GOTEO because GOTEO is a dripping system for plants and for gardens, which is very efficient. It's a system for dripping, drop to drop, and we like the idea of being very efficient and saving water the same as we save money. 私たちはメタファーを引用するのが好きで、ゴテオという名前、団体の名前っていうのはドロップといって、ひとしずくひとしずく水が滴り落ちるという意味なんですけれども、例えばこれはガーデン、お庭とかで野菜を作る際に水が必要となって、ひとしずくひとしずくのその水がその野菜を育てるであったり、お花を
てるであったりすると思うんですが、今回GOTEOに関して言えば、その水に当たる部分はお金であって、そのお金によってコミュニティであったりプロジェクトが育っていくといったことを表現しています。So from little drops, with many little drops, we want to help to create little rivers as well, help and resources for projects. 小さなひとしずくの集まりが川となり、その開発であったりプロジェクトを支えることとなります。But we started with this kind of exercise that we have done before we were a software platform. We started working and talking with communities about what they think was important for them in order to get help from people, making questions and making co-design with people. 私たちははじめソフトウェアプラットフォームを開発していたんですけれども、何が一体必要なのかということを注目していたときにこのようなエクササイズをすることになりました。Our main question, our main objective with the platform is to try to make the best out of crowdfunding. So we have this motto that is with crowdfunding, with collective funding, try to make crowd benefits. Try always to look for the collective benefit of society. That's why your question with scalability is very important for us. Scalability also for others to reuse what is created with crowdfunding. 私たちの目的は何をベストとするかというモットーとして、公共的利益を追求するということです。So we did a little bit of development and research and created a crowdfunding platform with the things that we consider that were not in other crowdfunding platforms. We use some of the things that we like in crowdfunding, but we try to add new things and things that we didn't see in regular crowdfunding platforms. I'm talking about 2009, 2010. 2009年、2010年のあたりで開発ですとかリサーチを重ねて、他のクラウドファンディングにはない、私たち独自のクラウドファンディングのシステムを模索してきました。This is an example of the campaigns. You are going to see today more examples of different projects that have been successful in GOTEO. But, for example, we had a question about what's the minimum and the optimum money, for example. We didn't find this in crowdfunding, and people and projects sometimes require minimum money, but then they require optimum money for doing something a little bit better. So that was, for example, one of the things that we tried to improve. これが成功したプロジェクトのGOTEOの中で成功したプロジェクトの一例なんですけれども、最低限に必要な額とあちらの表の中でオプティマムと書いてあるオプティマムの部分があると思うんですが、その最低限に必要なラインというのはもうすでにGOTEOは達成していて、でより良い、システムにしていくためにそのオプティマムという金額が設定されています。So this is an example of a project that some of you know of open hardware and open software for measuring pollution, for citizens having an independent measure of air pollution and noise pollution in their cities, in their street, in their house. And this project started creating a community with crowdfunding. この事例というのはオープンハードウェアというものであったりするんですけど、街の中でのその空気の公害ですとか音の公害ですとかそういったことを解消するためのシステムになっています。And this is a positive social impact, but we always try to be very specific. You can see here collective benefits, and they are sharing online the design of the boards and the sensors. So the design is open for others to recreate this project. That's the kind of details that are very important for us and for society to consider to
learn from projects and replicate projects. このプロジェクトの見せ方というので一番重要なのが公共的利益というところで、実際にこういうプロジェクトを、ここで公開することによって誰か別の人が見てここから学んでまたさらに同じようなプロジェクトを真似することができるという部分がとても重要な部分です。A graphical way of seeing this for us will be this diagram. Here you have what usually works in crowdfunding. It's important for us as well. So people given a little bit of money or given a little bit of more money, a lot of people can help projects, and projects give something in reward, saying thank you. For example, I put your name in the credits for €5, or for €50 I send you the book, or I send you the movie, or I send you the sensor. Okay, that's what works generally in crowdfunding, and we like that. We think it's good. That's one part we also do. もう一点、この、少しのお金を一人一人が投資することによってどのようなお返しがもらえるのか、5ユーロでは何がもらえるのか、15ユーロだったら本ですとか映画ですとかセンサーがもらえるですとか、そういったメニューを、提供しています。But what we didn't see was a structure and a dedicated work for some very important aspect in crowdfunding, which is that the projects can share with communities, can share the knowledge, can share the tools, can share the content. So it's very important for us if projects can give access to archives or can be reused in education, or some others can create local communities and local economy. That's the kind of thing that we tried to work also in crowdfunding because we didn't find back in 2011. 具体的に何ユーロに対して何がもらえるのかというものの部分と公共的利益の右の部分でどのような利益が社会的にあるのかという部分で知識であったり何かツールであったりコンテンツであったり、ここの部分ではオープンプロジェクトということでその知識にアクセスができるようにするであったり、その知識をみんなでシェアするようなことができるブルーの部分ですね、ことになったり、コミュニティがソーシャルな何かを作り出していくことができる、そういったもの機会を与えるですとか、そういった部分に貢献するという部分をプラスしているのがこのGOTEOのシステムの特徴です。In 2011, it's when we started to work. I mean, we were developing before that and researching, and then at the end, like it was more at the beginning of 2012, we started with the project. これは2011年に実際にそれ以前からこれに関しては検討はされていたんですけれども、実際に稼働したのは2011年からとなります。So, for us, the important work is to be very specific about what the project can offer to society. Sometimes they need not only money, they need other things which are not money, and that's very good because communities can help them. And they can offer specific archives, or they can offer designs, or they can offer manuals. So this is a very important aspect for us, to be specific about what do you need and what you can offer to others. そのプロジェクトのニーズに関してそのお金でお返しをするというだけではなくて、それ以外のものでお返しをする、もしくはアーカイブであったりマニュアルを提供する、そういったお返しの仕方があります。For example, in GOTEO, apart from money, people are looking for the projects to get
materials, to get infrastructure, to get vehicles like a van. プロジェクトによってはお金以外に資源であったり何かここの場合では車を必要としている大きなバンの車を必要としているという場合があります。So we tried that the platform is also a good tool for crowdsourcing and for you to get, for example, people helping you to translate or to do some knowledge work helping your project, not only with money but also with skills and knowledge. このクラウドファンディングはプラットフォームとして、お金だけではなくて知識的、知的なリソースですとか、この場合であれば翻訳作業といったそういった部分のサポートもすることが可能です。So money is important, is the most important thing, but this is also very important for us and for projects. お金はもちろん必要ですけれども、それ以外にこういったものもとても重要なものとサポートとなります。Please, if you have any question at any moment, don't hesitate to ask me. Sometimes I talk too fast. ご質問があればいつでも私のこの早いトークを止めて手を挙げて質問してください。The other important aspect for us is transparency. We ask projects, the same as we try to be transparent as an organization, we ask projects to make public the money they need, to explain if they need some money for a specific task, so people can take a look and understand better which are these monetary needs. Because this was not in crowdfunding, we didn't see this when we started. クラウドファンディングで重要なのは透明性でして、プロジェクトそのものがどのようなお金を必要としているのかクリアに説明する投資家に対してクリアに説明する必要があります。So this is a software project from a civic institution in Spain that works with open data from the politicians and the big companies. They are trying to make more public this kind of relationships of power, so people, citizens, understand how are these kind of relationships working. And, sorry? このプロジェクトはソフトウェア開発をしている市民団体で政治家との関わりも持って、そのソフトウェア開発をしています。So you can find here some money needed for the software development, but also some money needed for the kind of journalists that need to work with this data. Okay, so you can understand better what this project is trying to do. 項目によっては開発、そのソフトウェアの開発の項目であったり、この、journalist for doing analysis of the data. このデータの、分析をするにあたってジャーナリストの人たちにも協力を得たりするための費用もここにリストアップされています。And another example here of non-monetary needs. Apart from the money, they need people to spread the word about the project and to send pictures as well. So this is the examples of things that people can do for this project apart from the 300 people that put money. お金以外の協力の仕方で、このプロジェクトを紹介する、もっと多くの人に知ってもらうためにここに写真を載せたりとかそういうことで、このプロジェクトをどんどん知ってもらうという機会を提供しています。And sorry because this example is with British pounds. And we usually work with euros, but I used this slide from a presentation last week. Sorry, because this detail is important. ちょっとこれは先週イギリスでプレゼンテーションしたときに使ったプレゼンテーションなのでちょっとユーロではなくてポンドで金額が書いてあるんですけれども。But sometimes from other countries they are using also the platform. That's why we also have pounds. We have pounds also because some projects from other countries are also using now the GOTEO. GOTEO でバルセロナでもパウンドの通貨を使ってやっている
プロジェクトもあったりするので、それでちょっとパウンドのままの表示になっています。So there are three things that we're doing with this project as an organization that we try to apply to ourselves. To share 団体でやっている3つの基本的なプロジェクトについてこれから説明したいと思います。One is to share our knowledge, like we are doing today, with these materials. 1つ目は知識を共有することです。この素材を使って。The other one is to share our source code as well, so we can also apply this to our platform, so our source code be available online. ソースコードもシェアしていまして、オンラインで利用することが可能です。Thanks to that, we have had the opportunity also to see the fork of GOTEO, of Yokohama Community Local Good, also with the help from Accenter, which is their partners. And this is the kind of thing that we are very happy to see, and that we consider it's a good sign for our mission as well. ローカルグッド横浜の方でもこのような形で、そのソースコードをシェアしたことによってローカライズされたものがこのような形で実現されていることを本当に喜んでおります。So if you don't know yet the Local Good Yokohama platform, I invite you to visit because it's the best design version we have had so far. ローカルグッド横浜でこのような形で素晴らしいデザインでローカライズが実現されていることにとても喜んでいます。The second thing that we are doing, this is very new, we are not publicly, officially presenting yet, so it's a kind of premiere here. It's open data. So the platform is also showing data for people, researchers, but also local governments to understand where are the needs of people and where are people helping each other. この情報はまだどこでもGOTEOから発表はしていないものなので本当に最新の情報なんですけれども、2つ目のアスペクトとしてオープンデータを検討しているということがあります。地域のその行政ですとかそういったところの情報を活用してこのような形でオープンデータ化をしていくことをこれからやろうとしています。And another thing that is different from what we do, that we consider very important, is to have match funding, to make crowdfunding more powerful, because you have also money from private and public institutions multiplying people's money. このクラウドファンディングをよりパワフルなものにするために、普通の一般企業ですとか、行政からお金をいただいたりとかすることによって、このクラウドファンディングの、をより強化していこうということをしています。So this is an example from a campaign with the government of the Basque country, where they put it to 12,000 euros in the platform, but this money only moves every time some citizen puts money. So if I put 5 euros, then I automatically put 5 euros from this institution. You know how it works, you see? It's much fun. このシステムというのは、これはバスク地方の行政の一例なんですけれども、例えば全部の額が12,000ユーロというふうになっているんですけれども、1人のクラウドファンディングのその投資家の人が5ユーロを投資することと、このクラウドファンディング、行政、5 euros from a citizen, and then 5 euros automatically from the institution. で5ユーロ投資すると同時に5ユーロが団体からも投資されるというそういう仕組みになっています。And in crowdfunding, one very important thing is that if projects don't get to the goal of money they need, if they cannot get there on time, money doesn't move. Money comes back to people. You know what I mean?
で目標額にもし達成しなければその金額というのは戻ってきます。So for institutions it's the same. If I am an institution and I put the money, but this project, like in this example, these two projects don't get to the goal, then this money comes back to the institution. So it's a very low risk operation and it's very fair because it's the same principles as crowdfunding. 目標金額に達成しなかったらその団体に関しましても金額が戻ってくるというものですので、とてもローリスクでフェアなシステムとなっています。So you save money from the institution for those projects that don't have social interest. そのソーシャルインタレスト Projects that don't succeed, that people don't support, they don't move the money. So this money is not moved because there's no enough money from society. なので先ほども言った団体十分なお金が目標金額に達してないので団体の方もそのお金をまた使う必要はなくて戻ってくるという形になります。We see an example here of this project that got for every 20 euros from this user, 20 euros from this institution. 40 euros, 40 euros. 50, 50. Okay? This is the kind of match funding we are doing as well. We don't do it with all the projects, but we try every time more to do it with more projects. So we select some projects for this. でここでもご覧になれるように1人の人が20ユーロ投資するとその同時に左側でその団体が20ユーロ投資するというそういうことがここで可視化できます。And that's basically what we have been seeing in this, especially last year, that we have recognition from different institutions, from the Stanford Social Innovation Review and the Studying Social Innovation to be, for example, the best European NGO of the year, according to the European citizens, because we have this very important mission in crowdfunding. We consider ourselves not only a crowdfunding platform, but a tool for communities and for social impact. 今回スタンフォードソーシャルイノベーションレビューでこのようなふうに書かれているんですけれども、ヨーロッパの中でベストなそのソーシャルイノベーションを起こした団体として、選択されていました。で、私たちのそのミッションも大事なんですけど、そのツールを提供するということで選ばれたと思います。すいません、ちょっと。So this is what I wanted to present for you to know more what we do and what's GOTEO. If you have questions or comments, I will welcome them, of course. でこれがGOTEOに関する説明のすべてなんですけど、もしこれ以上質問がございましたらいつでもお答えしますので質問してください。オプティマムとミニマムというのがありますよね。それ差はどうやって決めるんですか？ That's a very good question. Thank you. とてもいい質問です。It's important for us that projects think about this, and we always tell them that it doesn't make very sense if your optimum is more than your minimum. Usually, optimum should be 1/4 or half of the minimum. But this change, every project is different. But we always make those questions for people to think, okay, what else could make my project better design, or I can produce more units of a book, or I can create a software that has more functionalities. Those will be the things that we consider optimum for a project. 大体オプティマムのそのプラスの額というのはミニマムの4分の1であったり2分の1であったりするんですけれども、そのオプティマムにするとどのようなことができるのかというのをお互いに
ディスカッションをして、デザイン的により良いものができるであったり、クオリティ的により良いものができるであったり、そういったところをコミュニケーションし合って、そうやってこの金額を設定していくということです。So for the minimum, I forgot to say this is 40 days. Okay, 40 days, and it's all or nothing. All or nothing is the standard of crowdfunding. If you don't get it, then at the end the money goes back to people. But this is 40 days extra. So you have like a second round, and this is not all or nothing. So the optimum, if you get 50%, it's okay. At the end of the 80 days, you get it. 初めのミニマムに達するまでの40日間というのは、そのミニマムに達成しなければもらえないゼロで、達成したらもらえるという0か1かなんですけれども、ミニマムからオプティマムに達するまでの40日間、さらに40日間というのは、例えばここで言えば 119% となっているんですけれども、19% 分はもらえるという仕組みになっています。And if some projects do very well, they can always go above the optimum. We don't put a limit to this. It's open. If some projects sometimes they communicate very well, they get lots of interest, and it's okay for us if they get more, if they want. そのプロジェクトが成功してとてもいいコミュニケーションを取っていたりとかすると、そのオプティマムをさらにはるかに超えて金額を投資してくださるという結果になるんですが、その場合そのリミットは設定して上限は設定していないので、それ以上その人気があればあるほどたくさんいただけるという仕組みです。More questions? Please. GOTEO はプラットフォームの一つだと思うんですけども、プロジェクトの数だったり、クオリティだったり達成するためにサポートみたいなものをしてるんです。プロジェクトの数であったり、プロジェクトの数だったりを達成するために、プロジェクトのクオリティをブラッシュアップするといけないと思うんですけども、そういうののサポートを。There are many GOTEO is a platform, and then there are so many projects, and then do you support to make them succeed their project? Yes, thank you. Very good question. We have a very intense work in two stages. First of all, when we receive the projects, we take a lot of time and conversation in order to assess them in communication, in the way they have to put the budget. So one important task for us is to be close to them when they are preparing the campaign. 私たちがサポートする一つ一つの団体に当然サポートはしておりまして、で2つのステージで、サポートをしています。まず1つ目のステージでは、まずそのプロジェクトをやろうということで申し込みがあった時点でディスカッションを重ねて、より良いプロジェクトになるように、会話をコミュニケーションを取っていきます。And the second thing we do, once the campaign it's already online, is to join also the dissemination. But we do it usually when the project is already moving a little bit, because that's when we see that we are effective, you know, in Twitter or in our newsletter. That's where we have more conversion from visits to donations. Because this first part of the money usually has to come from the project connections. It's very important. We cannot help very much at this very beginning. We help a little bit later. で密なコミュニケーションを重ねて最終的に公開された後には、まず公開されて直後にはその関連その団体と近い関係のあるところからもうすでに投資がされて少しレベルが上がっているかと思うんですけれども、その後にGOTEOとしてはツイッターですとかニュースレターによってこのプロジェクトの紹介をしてまたさらに投資家が集まってくるというそういったサポートをしています。オープンデータの活用について2つ質問があります。まずこれはバルセロナのオープンデータを活用するのかということと、どんな
オープンデータの活用について質問があって、1点目がバルセロナのデータを使うのかという参加的な質問で、もう1点がどんなことがGOTEO、オープンデータの活用によってGOTEOができるようになるのか、ユーザーはどんな経験ができるのか知りたいと思います。Her question is, are you going to use in the context of open data? Are you going to use data of Barcelona? And then what happens if you make the open data system? And then what kind of experience can citizens have? Good questions again. This is something that we're going to start right now, but the open data will be in every project in GOTEO at the moment. This is the data that we have. So not only Barcelona, but also other parts of Spain and other countries like in Latin America or in France where we have projects as well. So the open data will be the general one, the master, without personal data, of course. There's some data that we cannot show. 現在開発しているオープンデータシステムは今のところGOTEOの中だけで進んでいるものなんですけれども、将来的にはバルセロナのデータに限らず一般的なこの、システムとなってラテンアメリカであったりフランスであったりそういった別の国でも使えるようなそういったオープンデータの形にしていきたいと思っています。But the data itself, it doesn't do much things. We need visuals. We need people working with the data so you can understand what's happening, and that's why we are going to create a call, an open call for visualization with a prize from our foundation. So we want to get the best visualizations possible, like this example, for people, individuals to understand things going in crowdfunding, for local institutions, especially the ones we are working with, to understand society's needs, and also for academic purposes. オープンデータに関してデータがそのものがあるだけではあまり意味がないので、GOTEOを使うことによってどのようなオープンデータの特典があるのかというと、このような形でそのデータビジュアライゼーション化してこのような形でこのような特典がGOTEOのオープンデータを使うとできるということで、社会的ニーズや学術的ニーズそういったところにも対応していけるようにしたいと思います。I think I'm learning a little bit of Japanese here. Little by little, I'm understanding some things, some words. ちょっと日本語も今キャッチしていろいろ少しずつ日本語が分かるようになってきた気がします。More questions? You have a question? 物だとかスキルだとかを提供したり募集したりっていう枠組みについての話もあったかと思うんですけども、どういう形で実際に提供したり募集したりっていうふうにしているか、そういう事例が何かあれば聞きたいです。People getting help, not monetary help. それはお金以外のもの。そうです。We're going to see lots of examples. I have 10 examples here. 今回このワークショップで10種類の具体的な事例を出していますので、こちらでご覧になることができる。Thank you for the question because it's the next part of what we're doing. それが次のステージになります。今回のワークショップ。So this is mainly we are now entering the second part of the workshop where I want you to observe real examples of projects in GOTEO, and I want you to also discuss what you think is more interesting. So we started with the perspective of the user. これから実際にこのワークショップのセカンドパートで具体的に見ていただくんですけれども、どのような視野でこのプ
now we change the perspective. Now I want all of you to be in our perspective. Imagine that you are the administrators and the team in GOTEO, or that you are the people receiving the projects in local hood Yokohama. So you see projects coming to you, and you have to decide which one you're going to publish. This is what we're going to do right now. で今回のワークショップというのは実際に運営者側に立った立場でこのプロジェクトそれぞれを検証していっていただきたいと思います。例えばローカルグッド横浜であったりGOTEOという団体の立場からそれぞれの事例を検証していくということをしたいと思います。So, you will see we have 10 projects in the table, and this is like a summary. It's a short version of the crowdfunding campaign. So it's not the long version, it's a short one, but it has different elements that we have been seeing here. And these are real examples. あちらのワークショップの方では10個の事例があるんですけれども、これが1つの事例で、それぞれのサマリーがこの1枚のシートにまとめられていて、それぞれの要素がここに全て書いてあります。So you have to imagine things because we don't have the video, for example, which is the most important thing for a crowdfunding communication. You have the text explaining the video, explaining the project, and you have a Google translation. Okay, so you can compare, and every project has a number. So you have the number here and the number here. 今回この紙の状態ですので、実際GOTEOのサービスというのはビデオを絶対に投稿しないといけないというルールがあるんですけれども、実際今回はそのビデオの部分がないので、皆さんの想像力を駆使していただいて、このテキストとあと Google トランスレートちょっと拙いんですけれども、わからないところがあったら私とか別の英語の話せる方にちょっと聞いていただいて、一つ一つの事例を理解していっていただければと思います。The other thing that you will find are very important in every crowdfunding campaign: the money they need, the minimum and the optimum, and the individual rewards they are offering. So these are real examples that things that these projects offer for 2,000 yen or 120,000 yen, more or less that would be the currency. I'm trying to put that up here. でここにはその一番上に目標額が書いてありまして、それぞれの投資額に対するお返しが全て書いてあります。で全部ユーロで書いてあるんですけれども、ちょっと日本円にちょっと換算して考えてみてください。You will also find in this section looking for what you were asking, real examples of things that these projects need that are not money, are other type of help. So you will find that here. でこちらにお金以外の、リソースで何を必要としているのかというリストが書いてあります。And finally, the collective benefits. This very important part for us and for people, where these projects are offering this to society and are offering this as digital resources. This is the last section you will find in the examples. でこの一覧表の一番最後に書いてあるのが、このGOTEOのシステムでも一番重要な部分である社会的利益が何なのかという部分です。デジタル情報を提供するですとか、何か社会的貢献をするような部分、そういった部分がここに書いてあります。